Hello guys, la tunia la i ngai masang uvin chomcha khat hung houlim ning kating. Ka sei nom chu ahile, la hi a lyrics kisun puma na dei uvam, ahilou jongle iti pha na sa jing uvam na, na lunggel ho comment in hin sei ji uvin lang. Tunia ka sei nom chu ipi chu, sot jong ka sot lou ding ahin. Ka ga sei nom chu ahile la request ho na hin bol sau sau uvin na, video lui ho ang chu jongle dei bangin jong ahin kibol thei pon, ka video bol dan hi chomcha kan sei nom in na. Video hi keiho hi niseh a, nikhat na hi video khat khat hin bol le uvin, phat jong ka nei thei ji lou diu, nangho jong dei banga hung na vet thei ji lou diu ahin na video ho hi. Hiche jeh a hi nikhat khat ham bou hi kisuto man ji ahin hapta khat na hi na, chuteng le hin video hi li le nga tia kisem a, nangho jong na vet chim lou diuvin kan ti min chu jongle, ka nu jong hi kho chom chom a ka um ji u ahin na. Ama jong hi kho la um ahin, aloinu te jong kisuto thei ji pon dei bangin. Amani ahung kisuto teng le request nan bol ho, asah khom lhon dinga nan sei ho jong chu screenshot ka bol ahin na, ka phone a hi cha ka save ahin. Amani hung, ama hung, ka nu hung kile phat phat le na video, na la request ho chu ka hin bol sah tei tei ding ahin na. Hijeh chun na ngah hat jing un lang. Na sumil mai thei u tin, ahi ta na request bol ho chun. Mihem hilou sih miten bon pi he chin sa, hin sa, hin sa tei tei lhon u kitin request hin bol hi Ronel Baite ahin. Ana ngah hat jing in lang. Chujongle ni loupi hung lhung ding hita. Atam in na request ho mo khat le ni chu ka hin sim in nana kihet, nana kigel doh thei na diu a chu. Ahile tun hichan chu houlimna chu ngah tang kating, la chu ngai tau te. Tunia kan sah ding hi, Bible sim nom lou teng le, lhagao dammo na hi kihet nang te kan sah de. Ala vang hi asim jong kahe pon, hijongle achang hi agil behseh in kitilkhouna inei thei diu a kan sah diu ahi. Bible la